Di pesta ulang tahun nga pun namin na paulubuluhan, roro salu, namun saya orang ni hula-hula. Pasahato tangyang tua mata na martua de bata, asal martabataba ma pasu-pasu haipason nang kajan numur dia pun namin di bagasan na haipason nang sudah kapinoparna. Alani ini. Yang kapasu-pasu na pinasahan ni salu na orang ni hula-hula, marhita tangat yang ninasida, nang Roma sudah pinoparna na lao. Pasahato sobanya na sida, marhita-hita pas itu na tong kita salu na orang ni hula-hula. Alani makpada nami. Gabi. Bandamang musin na partusi.